Cek satu. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang, na maposo, na i gereja on pakon na i rumah. Sonai homa humbani jemaat na baru merkebaktian i GKPS Cijantung. Ibadahta sadari on ai ma Minggu ujung tahun kuria, pardingatan bani na mate, marbahasa Simalungun, model, tata ibadah atap buku acara, ibahen slide i lobei. Hata porsayaon ai ma Apostolikum. Dear, hubanta haganupan bapa, inang na maposo, sihol pukahonta ma ibadahta, pasirsir hita ma hadirionta, panorang ni saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita ma Haleluya nomor 295 ayat 1, 2 pakon 3. Tuhan Jesus, ai Ia haluahon do bai ganup na tinobus. Roh do use Tuhanta in ibagas hasangapon in, sai roh ma Ham, o Jesus, sai roh ma Ham, o Jesus. Marolop-olop ma ijin ganup na dob tinobus, siholan do ganupan in bai Jesus in partobus. Roh do use Tuhanta in ibagas hasangapon in, sai roh ma Ham, o Jesus, sai roh ma Ham, o Jesus. Satongkin nari tangkog marhite-hite ombun, rap pakon Jesus laho ganup hu surga in ituju. Sai dongan be do in hape, ai hasonangan in use i surga bai na sonang, i surga bai na sonang. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha sagala angkula pakon hasangapon ni jolma songon bunga na i talu, tongkin mangerbang, dob ai melus lanjar marurus. Tapi anggo hata ni Naibata, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai bujur ma Ham ronsi matei, Dob ai berehononku do bam sorta ni hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, Ham do Tuhan ni na manggoluh pakon na dob matei. Ham do sumada hanami, manggoluh barang matei pe hanami. Na roh do nuan hanami hu lobeiMu, martarima kasih, mamuji pakon pasangapkon goranMu. Halani domma itogu-togu anjaha iparmudu Ham hanami das hubani ujung taun kuria sadari on. Patotap Ham ma haporsayaon nami, janah patoguh Ham ma pangarapan nami marhitei hataMu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur, managam ari parmatei nami, halani goluh nami sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga sonangan in do situjuan nami. Sai ajari Ham ma hanami, ase tong jaga hanami, laho managam ujung magira, marhitei na totap mangkorjahon hataMu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan Sipaluah hanami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 294 ayat 1, 3 pakon 4. Age hamatean sadokahni. Tangar hita ma titah ni Naibata na palimahon. Maningon pangasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Sonaha do artini ai? Sonon do. Maningon iarei ni uhurta do Naibata, anjaha maningon holong ateini Bani. Ase ulang mapas uhurta mangidah na matorasta, pakon mangidah puang-puangan halak na matua. Lang malo bahenonta roh ringis ni sidea. Maningon ni anjaha maningon holong ateita bani sidea, sibalosan do sidea, anjaha situbuhkon do malas ni uhur ni sidea. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu. Amin. Mandoding hita use bani buku Haleluya, nomor 368, ayat 1 pakon 2. Hujai do Ham, domma matei Ham, pingiring ma, malosi ma. Ai na on do goluhmi, hujai do Ham, domma matei Ham, domma matei Ham, domma matei Ham. Pingiring ma, hujai do Ham. Haporsaya Jesus i, sai ma haporsaya ma. Jesus manugu-nugu. Hujai do Ham, domma matei Ham, domma matei Ham, domma matei Ham. Pingiring ma, hujai do Ham. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompoton hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata na manontong ronsi sadokah ni dokahni. Parhatongon hanami do silayak-layakMu do goluhnami. Ham do harohan ronsi bonani ni pasu-pasu, pakon ganup na madear. Parmudu Ham do goluhnami ronsi panorang on. Tapi gati lang ihargahon hanami ganup na madear na dob binereMu in. Gati soya ibaen hanami goluhnami, gati mapas uhurnami, baik orang tuanami, hasomannami. Gati teos uhurnami bani pambobainami i kuriaMu. Holong ma ateMu Tuhan, puhoi Ham ma uhurnami, ase margogoh hanami manlawan ganup dosanami in. Gogohi Ham ma uhurnami Tuhan, pamamboan uhur holong hubani haganup hasoman, tarlobih mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Ibagas Jesus Kristus, maidop ma Ham bannami. Husolsoli do uhurhu, na gok do sain tongtong. Ai buei ari-aringku huparambur-ambur tong. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ajari Ham ma hanami ase goluhnami on boi gabe harosuh Bamu, ampa harosuh bani keluarganami, hasomannami. Sai pabayu Ham ma tarlobih hauhuronnami, ase torang pangidah ampa parlangkahnami mangiduphon Ham sadokah goluhnami i tanoh on. Sai bujur ma hupadanhon uhurhon nuan Bamu. Sai hu surga tujuanku, Jesus, togu Ham ma au. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anjaha manghophop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini be na manggoluh in, tapi bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Pasirsir hita dodingta bani buku Haleluya, nomor 177 ayat 1, 3 pakon 5. Ganup Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani pargogohon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 487, ayat 1, 2 pakon 3. Sanggah manapat mata ni ari, soluh do roh panorang borngin i, solih ma moru goluh ari-ari. Lang rindohot ajalta in, adong do goluh na lang marpusat bai hita na porsaya in. Hasonanganta ibaen Tuhanta domma sirsir. I tanoh on seng jumpah hasonangan, gayot marhoi loja tumang ijin, seng dong na hona boi gabe haposan, sintin do panorang ijin. Adong do goluh na lang marpusat bai hita na porsaya in. Hasonanganta ibaen Tuhanta domma sirsir i surga in. Marhitei goluh na marpangarapan, pindahi ma sortani ijin, ai tanoh Riap ma hita jongjong. Sonari ihuti hita ma refleksi minggu ujung tahun kuria pakon perdingatan bani na matei. Domu hubani tahun parkuriaon, sadari on ai ma minggu ujung tahun kuria, sekaligus perdingatan hubani na matei. Songon na mardalan, ibolus hita ari-ari ni goluhta, das hubani panorang ujung tahun ni kuria sadari on. Ibere Tuhan ope goluhta, tapi nuan mardingat do hita bani orang tua ge hasoman hinaholongan ni uhurta. Na dob parlobei marujung goluh mandadingkon hita, tarlobih sidea na marujung goluh bani tahun 2023 on. Sidea in ai ma Bapa Ari Diarma Sumbayak, marujung goluh 16 Januari 2023, kuria sektor 3. Inang Siti Mariati Saragi, marujung goluh 16 Januari 2023, kuria sektor 4. Inang Melfrida Sinaga, marujung goluh 25 April 2003, kuria sektor 4. Inang Sulastri Farida Purba, marujung goluh 8 Mei 2023, kuria sektor 3. Bapa Sintua Hardiolman Purba, marujung goluh 11 Juni 2023, sektor 3. Bapa Esra Munte, marujung goluh 5 Oktober 2023, sektor 1. Bapa Sintua M. Dos pardalanan nami hu hasorangan in. Mingguta sadari on, dihut do mamuhoi uhurta ase lambin jaga, janah hobas mangkorjahon ganup harsuh ni Tuhan in. Ai nini hata ni Tuhan in do: Jolom ham ma na dong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na totap ronsi sadokah ni dokahni. Bamu do Tuhan anakkusi nagori atas, janah iungkab Ham do in bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus. Pasu-pasu, anjaha pargogohi Ham ma hanami on ganupan, ase ibotoh hanami mangkargahon goluh nami, laho mangkorjahon harosuh ni uhurmu, ase iahapkon hanami, na dob dihut do hanami parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Paahapkon Ham ma hubannami gogoh laho mandalani ari-ari ni goluh nami, ase boi hanami monang mandompakkon ganup na masa i dunia on, ronsi boi hanami gabe sitiruon bani ginompar nami. Padaoh Ham ma ganggu ni uhur hubannami, ase hot haporsayaon nami, manggolom hatamu, na manramotkon langkah nami, ase das hanami monang bai ujung ni goluh nami. Anjaha goran nami, ulang bulih bahen Ham mago humbani buku hagoluhan in, ase monang hanami manjalo sortali hagoluhan na sadokah ni dokahni. Hioputi i nagori atas, hundul i siamun ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita use bani buku Haleluya nomor 366 ayat 1, 3 pakon 4. Surga do marsursur atei, seng adong be na parhitei, sai mamuji ma mando ijin, pinaluah ni Tuhanta in. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Sai mangarap do tong uhur in, panudos ahu hu surga in, togu Ham ahu haluahmu, ase rap pakon Ham ahu ijin. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Hita sada na manholsohi, ulang tading haholonganki, haganup na niondoskon-Mu, togu Ham ma sidea Bamu. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Surga in, surga in, lang adong be na parhitei. Shalom ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kuriata ibagas na saminggu on, ai ma Minggu tanggal 26 November 2023. Ibadahta, ibadah umum pakon ibadah sekolah minggu ipungkah mulai pukul 8. Sermon, sermon lokal untuk majelis pakon calon majelis bani ari Selasa tanggal 28 November ipungkah bani jam 19.30 WIB. Latihan singer, jadwal latihan singer setiap hari Sabtu jam 4 sore di gereja. Latihan organ setiap hari Sabtu atau sesuai koordinasi pakon Sintua Ramos Hutagalung. Rapat majelis menyusun program kerja pakon rencana anggaran belanja tahun 2024. Bani sadari on, Minggu, tanggal 26 November 2023, ilaksanahon do rapat majelis penyusunan program kerja pakon rencana kerja belanja untuk tahun 2024. Ase hubani haganupan majelis, roh bei ma hita bani sadari on, ipungkah jam 11 WIB. Sidang jemaat. Bani ari Minggu, tanggal 3 Desember 2023, pamasaon do sidang jemaat GKPS Cijantung untuk merencanahon janah manotapkon program kerja pakon rencana anggaran belanja tahun 2024. Halani porlu ni acara on, dear ma haganup kuria on roh bani acara ai. Ibadah pakon perayaan Natal lansia GKPS Distrik 7 se-Jabodetabek tahun 2023. Sihol adongkonon do ibadah pakon perayaan Natal tumpuan lansia Distrik 7 se-Jabodetabek bani ari Senin tanggal 4 Desember 2023, ipukah jam 10 WIB marianan i gedung Aula Komplek DPR RI lantai 2 Kalibata, Jakarta Selatan. Dear ma ase haganupan anggota tumpuan lansia hadir bani acara on. Seksi Bapa GKPS Resort Cikoko. Iadongkon do partonggoan tolu bulanan seksi Bapa GKPS sa-Resort Cikoko bani ari Minggu tanggal 26 November 2023, ipukah jam 16 WIB, tempat i GKPS Pamulang. Ase hubani nasiam haganup Bapa GKPS Cijantung, dear ma roh bani partonggoan ai. Janah salosei partonggoan on, ilanjutkon do RPL seksi Bapa GKPS Resort Cikoko, janah tempat tetap i GKPS Pamulang. Jadwal ibadah Natal 2023. Tanggal 10 Desember, ai ma Natal gabungan seksi inang se-Resort Cikoko. Janah gladi resik tanggal 3 Desember 2023 jam 5 WIB i GKPS Cikoko. Ase hubani inang na martugas bani Natal Resort Cikoko holi, dear ma mandihuti gladi resik. Tanggal 16 Desember, ipamasa Natal gabungan Bapa pakon Inang GKPS Cijantung. Latihan tanggal 2, tanggal 3 Desember, gladi resik tanggal 15 Desember 2023. Tanggal 17 Desember 2023 ipamasa do Natal anak sekolah minggu, ipukah jam 16 WIB. Tanggal 24 Desember ai ma Natal umum, ipukah jam 16 WIB. Tanggal 25 Desember ai ma Natal pakon horja banggal na pansing, ipukah jam 8 pagi. Tanggal 26 Desember ai ma Natal kedua sekaligus ultah seksi na maposo. Warta keuangan. Saldo awal, kas jemaat saldo awal 189.777.950 rupiah. Penerimaan 4.200.000 rupiah, pengeluaran 1.200.000 rupiah, saldo akhir 192.777.950 rupiah. Kas pusat, saldo awal 4.672.000 rupiah, penerimaan 1.479.000 rupiah, pengeluaran nol, saldo akhir 6.151.000 rupiah. Kas seksi badan pakon tumpuan, saldo awal 151.814.931 rupiah, penerimaan 5.937.000 rupiah, pengeluaran 4.090.000 rupiah, saldo akhir 153.661.931 rupiah. Kas resort, saldo awal 2.180.000 rupiah, penerimaan 1.195.000 rupiah, pengeluaran nol, saldo akhir 3.375.000 rupiah. Kas pengadaan lift gereja, saldo awal 12.800.000 rupiah, penerimaan 1.000.000 rupiah, pengeluaran nol, saldo akhir 13.800.000 rupiah. Ringkasan, saldo awal 361.244.881 rupiah, penerimaan 13.812.000 rupiah, Pengeluaran 5.290.000 rupiah. Saldo akhir 369.766.881 rupiah. Sisa pinjaman dari jemaat untuk pembelian rumah gedung sekolah minggu, 79.000.800 rupiah. Sisa pinjaman pengadaan AC 28.469.700 rupiah. Total sisa pinjaman gereja 108.269.700 rupiah. Sonai ma tingting bani kuriata ibagas na saminggu on. Martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa nami, ipuji hanami do goranMu na pansing in Tuhan. Halani Ham do na tongtong manramoti goluh nami, tarlobih ma ibagas sadari on Tuhan, domma roh hanami rumahMu on, na ija riap sirsir hanami mengikuti ibadah nami sadari on. Janah mardingat hanami Tuhan, bani minggu sadari on ai ma minggu ujung tahun ni kuria, pakon pardingatan na matei bani na satahun on. O Bapa, hataMu na mangkatahon, marpanorang do ganup, janah na manggoluh maningon matei do. Halani ai pahapkon Ham ma haporsayaon nami ase tongtong mangahap hanami Tuhan. Pitah hu-Bamu do hanami marondos, ase boi hanami mandalani goluh nami ibagas malas ni uhur, atap aha pe na masa na ialami hanami. Ham do tongtong na marramoti hanami. Halani ai Bapa, bani panorang on martonggo hanami hubani haganupan kuriaMu jemaat GKP Sijantung, tarlobih ma nuan hanami na roh, na marunduk ni uhur roh hu lobeiMu Bapa. Bahat na masa bani goluh nami, sipata lang iarusi hanami Tuhan, sonaha hanami mandalani goluh on, tapi ibagas idop ni uhur na humbaMu, janah ipahot Ham haporsayaon nami, marhite na riap hanami tongtong Bapa, beribadah manangar hataMu, ase hataMu ma na gabe kekuatan bannami, na laho mandalani ari-ari ni goluh nami, ase tongtong monang hanami manaluhon hisap-hisap ni goluh nami ibagas dunia on. Tapi tongtong hanami marondos, janah pitah mangkahagoluhkon hata haporsayaon na humbaMu. Halani ai Bapa, martonggo hanami hubani hasoman nami, na ija lang dope riap hanami beribadah ibagas sadari on. Atap aha pe na masa i tongah-tongah ni keluarga nami haganupan Bapa, na lang roh bani ibadah sadari on. Roh ma Ham manjumpai sidea, ase tongtong iahapkon sidea bahasa Ham do Tuhan, na tongtong marramoti sidea, janah boi sidea riap hanami Bapa, bani ari-ari na laho roh, na laho mengikuti ibadah-ibadah na iadongkon bani kebaktian nami, janah ija Bapa bani hari-hari nami ke depan. Bahat na laho sihorjahon nami Bapa bani kegiatan nami na terlebih menyambut hari Natal. Halani ai hubannami haganupan Bapa, bere Ham ma uhur na lamlam, uhur na tongtong mambere hadirion nami age ibagas haganupan keluarga lepas keluarga, boi ipersiapkon hanami, keluarga nami bei, diri nami bei, laho menyongsong menyambut hari Natal. Halani ai Tuhan, mungkin bahat keterbatasan na ihadapi hanami. Pitah hu-Bamu do hanami marondos, pasu-pasu Ham keluarga nami, setiap keluarga marhite horja nami Bapa, pasu-pasu Ham in ase mencukupkan segala kebutuhan nami ibani goluh nami siganup ari. Niombah nami haganupan Tuhan, na ipamasa bani minggu-minggu on ai ma ujian asesmen akhir semester. Tuhan Yesus, hubani tingkat SD, SMP, SMA. Roh ma Ham manopot haganupan niombah nami Bapa, Ase tongtong sidea boi rajin marlajar. Roh takut akan Tuhan senantiasa ada di dalam kehidupan anak-anak kami, Tuhan. Ase tongtong sidea boi marlajar ibagas na tenang, ibagas na pongkut, janah manghadapi ujian-ujian na ihadapi ni sidea. Boi ijawab sidea soal-soal haganupan, Tuhan. Ase andohar nilai na iperoleh ni sidea boi ma mendatangkan malas ni uhur bani sidea, niombah nami pakon keluarga haganupan. Tuhan, bani penghujung tahun on pe Bapa, marondos hanami hu Bamu, kegiatan nami haganupan keluarga lepas keluarga, atap adong rencana laho mulak pe holi hu huta Bapa, ramotkon Ham hanami haganupan, ase tongtong bani kegiatan nami tongtong hanami marondos hu Bamu. Tuhan, domma itangar hanami tingting na masa na laho ihorjahon hanami bani kuriaMu ibagas na saminggu on. Ramotkon Ham hanami Bapa, ase haganupan hanami on, riap hanami mambere uhur pakon pikiran nami manduhuti segala kegiatan-kegiatan na laho ipamasa ibagas na saminggu on. Tarlobih ma bani panorang dob salosei holi ibadah on ipamasa do rapat majelis. Ramoti Ham ma hanami haganupan Tuhan, tarlobih ma hanami majelis na adong i GKPS Cijantung on, ibere hanami uhur pakon pikiran nami na laho merencanahon segala program na laho ihorjahon hanami bani pelayanan tahun 2024 holi. Ase haganupan in boi mardalan ibagas hatoruson ni uhurMu. On ma tonggo nami Bapa, na ipadas hanami marhiteihon ni AnakMu Jesus Kristus sipagoluh hanami jolma. Amin. Pasirsir hita ma dirita laho manangar ambilan na iboanhon Bapak Pendeta Alex Sitopu. Mandoding hita bani buku Haleluya nomor 116 ayat 1 pakon 5. Na monang in do Daud, use mangankon buah ni hayu hagoluhan in. Lang boi be idahan ni hamagoan, ge hamatean paduahon in. Ai Naibata ni hatundalan in mambahen langkah in tongtong torang. Mambahen langkah in tongtong torang. Na monang in do na manjalo Hiou, na putih in na godi atas in. Goran ni in do na so uli magou, humbani pustaka hagoluhan in. Parsingatanku bai Naibata Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhanta, hata ni Naibata ambilan ibuat humbani Pangungkapon bindu 21, ayat 1 das hubani ayat na paopatkon. Wahyu pasal 21 ayat 1 sampai ayat yang keempat. Hubasa ma kuria nami hata ni Tuhanta, sonon ma isuratkon ijai. Langit na bayu pakon tanoh na bayu. Dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Ai domma salpu langit na parlobei ai pakon tanoh na parlobei ai. Laut ai pe seng dong be. Anjaha huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem na bayu, susur hun nagori atas humbani Naibata, na pinasirsir songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Dob ai hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai mangkatahon: Tonggor ma, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Marianan ma Ia i tongah-tongah ni sidea, anjaha sidea ma bangsani, anjaha Naibata sandiri saor bani sidea. Anjaha apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Seng dong be hamatean, age pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon, seng adong be, ai domma salpu na parlobei in. Ai ma dasni. Bapa inang na maposo, kuria ni Tuhanta, das hita sadari on bani minggu ujung tahun, pairikkon ma pardingatan bani na dob marujung goluhni. Dan ketika tadi hamba Tuhan sintuanta mambasahon paragendaon banta domu hubani liturginta sadari on, kalau tidak salah tadi ada delapan daripada kita yang kita cintai dan pastinya di masa hidupnya mereka mencintai kita. Walau cinta dalam bentuk kadar itu tidak harus sama. Dan siam soman sudah cukup jelas dalam tata ibadah yang kita buat, artinya resort kita sediakan. Mase ma pandita, masa lagu-lagu kita hari ini membawa ingatan kita soal-soal kesedihan? Lang, lang hujai. Tapi puncak daripada lagu-lagu kita tadi walau bernada soal-soal, ai ma, ya, minggu ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei, Bapa Inang, sihol patoguhkon do bahwa tidak pernah kematian yang terjadi di kehidupan orang percaya direspon dengan cara yang salah, tapi selalu dihadapi dengan iman yang hidup. Jadi, adong nongkan dodingta na pertama, nomor piga do nongkan yang pertama itu? Nomor 295. Nomor 295 ini salah satu lagu yang sangat-sangat digandrungi boru Tondang. Tapi bukan boru Tondang yang di sana, tapi boru Tondang yang sudah meninggalkan kita, warga Jemaat Lubang Buaya, orang tua pengurus sekolah minggu kita itu, ise goranni, Porhanger? Lenni, Lenni do goran ni inang ai. Jadi boru Tondang ai sangat suka lagu ini. Jadi waktu dia mengalami sakit, saya ingat itu, saya datang martandang hu rumahni, lalu dia berkata seperti ini, "Anggo mate au, kalau Tuhan ya akhiri hidupku, harus on ma dodingku waktu iboan hu gareja." Ya, itu sebabnya sanggah iboan ia hu GKPS Lubang Buaya pada hari Sabtu sebelum dimakamkan di Bintang Maria, anggo lang salah au ai. Aku cukup-cukup familiar dengan boru Tondang. Karena mamakku boru Tambun Saribu. Sama-sama dari sorga do ai. Iya. Dan mereka telah kembali ke sorga. Bukan maksud saya Sipayung, Turnip, Silalahi tidak masuk sorga. Masuk. Masuk. Ulang dong pikiran nasiam. Semua kita masuk sorga. Jadi jangan karena pardingatan bani na mate, ai na hanari ma hidupkon. Maka banyak anak-anak muda kita masih ya bernafas, masih ada oksigen, tapi orang tuanya sudah membuat anak-anaknya masuk ke ya ke kehidupan na lang adong be kehidupan on. Kan bahat do orang tua, manggoluh pe anakni, sehat masih anak muda kita ini. Tapi doa orang tuanya sudah seperti mendoakan anaknya mati. Tuhan, anakku mau begini, janganlah dia punya persoalan, janganlah dia, Tuhan, menghadapi tantangan. I kuburan do lang adong tantangan. Anggo i dunia on dong do tantangan. Lang ai do? Jadi, on ma tantangan na idompakkon Johannes on. Dibuang dia di Patmos, bayangkanlah, terpencil jauh. Semua itu karena berakar, sedia sai ulang hata ni Tuhan ibaritahon. Banyak sekali upaya yang tujuannya menggeser itu keteguhan dan keyakinan iman orang yang sudah mengenal Kristus. Dengan dibuangnya, on ma apostel Johannes on, moru ma halak na porsaya bani Tuhan, lang be sar hata ni Tuhan. Sudahlah, olat jon ma, maronti ma, tidak lagi tersebar hubani buei ianan. Tapi justru, Bapa Inang, di tengah pembuangan itu, ada kuasa Tuhan bagi apostel itu. Adong pangungkapon, dia bisa melihat peristiwa yang belum terjadi, tapi pasti akan terjadi. Maka saudara, anggo itangar ham ambilan on, bicara tentang langit dan tanoh na bayu, atmosfer, pusok ni uhurta, tidak boleh lebih berkuasa bani kehidupanta. Justru kita melihat terang pengharapan Tuhan. Halani na laho sabou, semuanya pada waktunya maningon iujungi. Saya dalam 10 hari ini saja sudah menghadiri tiga orang, ya, meski bukan warga jemaat kita semuanya. Pada tanggal 16 kalau tidak salah tadi, bapanta marga Turnip tene, yang masih, ya, masuk kategori muda itu. 43 tahun kalau tidak salah. Saya memberangkatkan dari aula kita waktu mau dibawa hu huta. Lalu pada hari Selasanya saya pergi karena kalender itu adalah bagian resort kita dulunya. Saya datang, ada satu orang sintua kita yang meninggal, boru Sinaga, dan sudah dimakamkan di Menteng Pulo. Lalu tadi malam, seorang masih muda, belum menikah, warga jemaat kita di Cikoko. Hari Kamis saya masih memberikan perjamuan kudus kepada almarhum. Dan bulan lalu saya datang ke rumah sakit ketika dia masih muda, belum menikah. Tapi tongkin nari itaruhkon ma, ditimpa dengan orang tua di kampung kandang, di tempat pemakaman. Semua ini, yang tiga ini dalam 10 hari. Tanggal 16 ningku bapanta Turnip, hari ini tanggal 26. 10 hari telah tiga. Dan ya, hari ini kita masih bersekutu di sini. Ya, harga do banta kehidupan on. Artinya kita masih diberikan panorang untuk, ya, bersaksi tentang kemuliaan Tuhan. Maka jangan permainkan waktu yang diberikan Tuhan untukmu. Maka ulang ianggap kam kehidupan on milik kita selamanya. No, kehidupan ini milik Tuhan. Dan kita hanya diberikan mandat untuk hidup di dunia yang diberikan oleh Tuhan. Tapi ai ma, cara khusus hubaen nasiam na marpusok ni uhur, termasuk keluarga pengantar jemaatta yang baru, ya, beberapa bulan, ya, pasti masih ada, ya, rasa duka, termasuk, ya, age si Buan Doding, ai pamili ni si Buan Doding on do homa tene, ai ma, ya, pamilimu do tong kan? On santabi nasiam inang na mabalu, mase gogoh nasiam mandompakkon paruntolon nasiam, halani poltik manjolom hata ni Tuhan. Dan orang yang longgar, tidak berpegang teguh pada firman, maka dia akan gampang rapuh. Orang yang tidak kos-kos, ya, berpegang secara gogoh bani hata ni Tuhan. Firman Tuhan itu sering hanya menjadi hatahonon ma lobei, tanda-tanda na pitah lahiriah, lang das hubani batin. Ase nini uhurta, iapohi hata ni Tuhan on do hita. Coba lihat itu tadi, Johannes Apostel ai yang terbuang, tapi mintor ai ujung ni ganupan. Au sihol mangkatahon sonon, semua kita pasti mati. Tongon do ai. Tapi anggo boi, bapa inang na maposo nami, saya mau bilang, karena kehidupan ini diberikan, mari kita isi kehidupan on dengan karya-karya apa yang bisa kita lakukan. Anjaha lang boi au pakon ham, kita karena, ya, diperhadapkan dengan realita kehidupan, kita tidak memiliki pintu-pintu pengharapan ibagas kehidupanta on. Nasiam soman, bapa pakon inang. Ai anggo domma ibuang namin, salosei ma barita pasal Tuhan. Bahkan ketika apostel Yohanes terbuang, kisah tentang apostel itu harusnya sudah selesai. Bois ma, lang adong be. Tapi justru, songon hata nami, ia ibuang, tapi bani ianan na tarbuang ai do luar ibere Naibata sada pangidahan. Dan saya mau bilang hubamu, tidak semua kita diberikan Tuhan kuasa na sonai ai. Jadi, adong sada sintuanta i Cikoko. Au anggo marsahap ma tong ia tonggi, ai sermon pe ra do lang marsahap, sali sataun pe lang. Tapi anggo marsahap ia na penting-penting dassa. Ai mase anggo pajumpah au pakon bana, husobut do bana, "Bagaimana kabarmu, Gus Mus?" ningku do. Husobut do ia Gus Mus. "Mase sobut kam au Gus Mus, Pandita?" nini, "Jarang kam marsahapi," ningku. Ia seorang sintua. Tapi anggo sintua dong homa marsahap terus tiap sermon. Ya, berarti ai ma hape talentani. Marsibaen talentani do ganupan. Ulang homa maksudku kawan-kawanku sintua sermon ari Salasa on gabe lang marsungkun ham. Marsungkun ma tong kam. Sebab itu kita punya talenta. Lang tarbaen dos talenta ai. "Mase sobut kam au Gus?" nini bana. Anggo bani hata ni hasomanta parugama Simbalok, ba YouTube ai dong do istilah. "Songon na tinggi huidah karomahmu," ningku. Aduh, karomah, au pe lang huboto aha karomah. Tapi songon na tinggi huidah karomahmu. Ai dassa ningku, siama soman. Nah, do hita, lang na hebat hita, lang na jago hita, lang na luar biasa hita, tapi marhitei hita ididah halak na tongon ma manggoluh Tuhan ai halani goluhta. Mase anggo dong realita na negatif, na sulit, na pahit, na lang tarporsan, Idahonta ma Tuhan ai, na rup do pakon hita mandompakkon haganupan ai, ase lang boi na masa ai mambahen ro daoh ni hita humbani haganup harosuh ni Tuhan ai. Ai ma ase nongkan doding ai, au marosuh dai. Sai roh ma, aha nongkan nini, 200, ija parmultimedia, 295 itu. Coba dulu yang pertama tadi. Dapot do? Ah, coba lobei. Iya. Baik, coba lobei, Bapak Surya. Surya. Bapak ningku. Surya, coba dulu. Ah, coba. Coba idah hita lobei ayat 1 on lah, ayat 1 on lah, nasiam hasoman nami. Coba, Bang. Sai na paima-ima do parroh ni Tuhan Jesus, ai Ia juahon do bai ganup na tinompu. On ma. Dan itu pasti akan terjadi. Maka sebagai mandataris Allah di muka bumi ini, lang boi lang, tugasmu ai ma patupuhon sagala na madear. Anggo domma das koli panorangni, iboan ham ma ai. Anda seperti membawa persembahan itu. Lalu Anda meletakkan persembahan Anda itu di kaki Kristus itu. Dan saya tahu, sampai kapan pun Bapa Inang, lang boi marubah teologi na dob tarsangkut sonai dearni banta. Lang boi hinadearmu mambahen ham maluah. Lang boi habujuronmu mambahen bamu langit na baru ai pakon tanoh na bayu ai. Semua itu adalah murni pemberian daripada Tuhan. Tapi sanggah ibere au, sanggah ipalopas ope au bani dunia on, paima salosei dunia on, langit na parlobei on, pakon tanoh na parlobei on, horjangku ai ma patumpuhon sagala na madear. Mandalankon na madear ai, dob konsi ai mambere na madear ai, dob konsi ai manaruhkon na madear ai, ai ma horjanta sadokah ibere ope hita paima masuk hubani langit ampa tanoh na bayu ai. Jadi lang boi halani gap mamingkiri, gap pasaloseihon na porlu banta, gabe lupa hita patumpuhon, mengumpulkan itu segala perkara-perkara yang baik yang harus kita nyatakan, nasiam kuria nami, na ibere hita bani kaki Tuhan Yesus itu. Ai ma ase menyongsong, ya, kedatangan langit dan bumi yang baru itu, ijon ma hita boi betul-betul gogoh manjalohon, mandompakkon haganupan. Marbual do hanami dob konsi kelompok doa nari Rabu. Ningku ma sonon i persekutuan ni kelompok doa pakon kurianta. Adong do kurianta sonari sonon ba, ningku. Saya melihat mereka itu bukan hanya butuh bantuan secara ekonomi, tapi mereka juga butuh ada semacam pendamping yang bisa menggembalakan rohani ni sidea, ningku. Oh, beberapa lansia yang kebetulan menjadi kelompok doa itu tidak menunda, Bapak Inang. Lalu mereka punya seperti ini konsepnya. Bagaimana kalau kita teruskan kembalilah diakoni kita yang sudah sempat, ya, kurang tertib 2 tahun karena apa, pandemi COVID ini. Ya udah, diaktifkan. Rencana baik itu sudah tersusun. Dan itu akan dimulai pada hari Rabu. Rabu, kalau hari ini 26, berarti tanggal 29. Tapi lape das, age pe domma ipatumpu on, udah dikumpulkan, tapi belum diserahkan. Karena diserahkan pada tanggal 29. Hape na bodari pukul 11.07, marujung ma goluhni. Sia-sia do on? Nggak ada yang sia-sia. Nggak ada yang sia-sia. Perencanaan dan tindakan baik on itu adalah bahagian dari manramotkon, ya, aku diberi bani kehidupan i langit ampa tanoh na parlobei on. Jadi niuhurnami, atap aha pe na boi mambaen mabiar ham bani goluhmu, salosei do ganupan on. Selesai ini semua, anak muda. Salosei do ganupan on, inang. Salosei do ganupan on, bapa. Ra lang tarkaua hita ganupan. Lang songon na ibagas pikiranta i ganupan. Tapi meski kapan itu, antigan ai, au sihol mangkatahon, tetaplah jaga panggilanmu untuk memelihara pengutusanmu di muka bumi ini. Anda diutus ke muka bumi ini, dan Anda pasti akan sama seperti saya, teman-temanta na legan ai. Diakhiri, lang homa sa maningon dos, na ualuh nongkan pe da lang dos eda. Idah kita da, yang delapan orang, karena Anda mengenal teman-teman kita itu semua. Yang pada tanggal 16 Januari itu, yang masih muda itu, marga Sumbayak ai. Dob konsi ai roh inangta ai, sanggah rapat pandita ma hanami ai. Ai domma lansia, dob konsi ai patoluhon nongkan. Idah kita inangta boru Sinaga, agak senior. Dob konsi ai paopatkon inangta boru Purba. Ai belum masuk lansia, lang ai do. Palimahon ai ma sintuanta. Satu-satunya sintua pas songon pak guru. Karena cuman dia yang punya sintua Hop. Ya, hape aha do Hop on? Sintua Hardi Olman Purba. Jadi kalau dulu siapa? Ise gurunta? HPR. Oh, Horasman Purba. Siapa gurunta? KP. Inangku do ai, KP. Nggak apa-apa kalau kusebut mamakku, almarhum. Dob konsi ai ise use paonomhon? Bapa sintua, lang bapa, lang sintua. Bapa, lang, Bapa Esra do. Ai do kan? Dob konsi Bapa Esra baru Bapa Sintua Emeritus Jidin. Iya, baru pe dob konsi ai. Ai ma, kan umurnya ai lang dos. Ai lang ganupan songon umur ni Bapa Esra hita da. 81. Bapa Sintua Emeritus Jidin 83. Ya, hita on lang ganupan da. Tarbaen. On Bapa Juanda 40, coba, sadia do ai? 43 ya, betul ya? 43. Ya, nggak sama semua. Maka coba angkat tangan lobei. Ise na marumur 50 ku toruh sonari na ibagas on? Siapa yang 50 ke bawah? Under 50. Masa cuma satu orang di bawah 50? Oke lah. Lang pala huidah Bapa Mantan Porhanger, mau botoh, lang mungkin. Karena emeritus aja 65. Sintua Albano udah pastilah 65 ke atas. Wapeng sonari 60 piga, Bang? 60, ham, 60 piga, Bang? 60. 60. Bapa Ompung Ezer, Bapa Purba Siboro? 68. Bapa Sintua Emeritus Hamonangan? Iya. Bapa Sintua Emeritus, Ompung? Ham. Ya. Na i pudi ni ham do, Bapa. Anggo Bapa Sintua Hamonangan 71 kan? Ma, i pudi ni ham Joshua 23. 20 berapa, Jos? Dua? Ya, ipapodas ma mompo. Iya. Iya, coba, nggak sama semua ini. Sekali lagi, di bawah 50, sayap kiri, sayap kanan. Di bawah 50. Ayo, semua, semua. Nggak apa-apa. Nggak usah malu. Saya muka tua, umur saya muda kok. Nggak malu saya. Ah, coba, on ma ganupan on. Kita berdoalah semua. Kalau Tuhan berjanji dalam hati kita, "Tuhan, kalau Tuhan masih kasih aku kehidupan, baik pun aku." Tapi bukan berjanji pura-pura, sungguh-sungguhlah. Sebab kita nggak tahu kapan harinya kita. Lang ai do, harinya Tuhan pun kita nggak tahu. Ya, jadi pabujur-bujur hita, dong be do ganupan. Kesibukan-kesibukan paruntolonta. Lang adong jolma na so dong paruntolonni, lang ai do. Tapi kita nggak boleh dikalahkan. Sekali lagi, soal kita mungkin akan, ya, soal kita mungkin akan, ya, saya pakai istilah mungkin dan akan. Soal kita mungkin akan. Sekarang mungkinnya tidak punya persoalan, tetapi akan ada persoalan itu. Bamu do tong ai, marganti-ganti do ai. Lang adong jolma, tapi au ma tong huhatahon bani nasiam ganupan. Siapapun manusia di muka bumi ini, ai do huhatahon tong bani nasiam. Ini bukan bahasa yang vulgar. Saya selalu katakan itu. Saya makin sadar, songon hata ni ahli ai. Siapapun manusia di muka bumi ini, sehebat apapun dia, sepintar apapun dia, secanggih apapun, ya, kehidupannya, dia akan selalu pakai celana dari bawah. Ingat nasiam on. Jangan ragu. Dia akan selalu pakai celana dari bawah. Siapapun itu. Jadi jangan sombong. Jadi jangan sombonglah. Jangan sombong. Lang adong. Da, ai ma nini parpsikolog. Jangan sombong. Jangan sombong. Kita ini semua hanya diciptakan, bukan menciptakan. Ya, lang adong kalimat na kasar ai, tidak. Saya hanya mengatakan kalimat psikologi itu bahwa Anda tidak boleh merendahkan diri Anda. Jangan Anda merendahkan diri Anda. Merendahkan hati perlu. Tapi jangan Anda menganggap diri Anda tidak lebih bersyukur dari orang sana. Anda selalu menganggap Anda tidak diberkati. Anda harus keluar dari situasi yang seperti itu. Maningon terbang do ham. Anda harus keluar dari pola pikir yang membuat Anda merasa semakin menderita. Anda harus betul-betul na masih boi hita terbang habang. Age pe parhabangta lang songon parhabang ni halak na legan. Halani ai sanggah boi ope ham tertawa, tertawa lang masalah. Tapi dingat ham, adong do panorang ni ham. Ya, maningon tangis. Bani tata ibadahta nongkan ada masa, ada waktunya semua. Halani ai ni uhurhu baen nasiam. Dong do ijon keluarga na baru na waluh halak somatta nongkan, i luar ni keluarga porhangerta, di luar yang keluarga porhangerta, dari delapan teman-teman bapa pakon inang, siapa? Udah, di luar na dua. Iya, saya tahu. Yang waktu kami di rapat pendeta ya, ya betul. Di luar Boto Sintua dan Bapak Porhangerta, siapa lagi dari kira-kira? Berdiri, Bang, berdiri. Ya, berdiri coba. Dari keluarga, ya, oke. Dua lagi mana? Satu lagi mana, Nang? Dinas. Oke. Baru ise use? Dong pe? Lang be ijon ganupan tene. Pokoknya kuatlah ya, Bang, ya, hadapi terus hidup, berjalan terus, jangan menyerah. Ya, bersama ya kasih Tuhanlah kita memenangkan semua. Banyak di antara yang bersekutu ini sudah ya lebih dahulu menghadapi masa sulit itu. Kami berdoa pada keluarga nasiam, supaya terus berjuang dan jangan sampai meninggalkan Tuhan, lalai, ya, dalam membangun relasi dengan Tuhan. Walau tidak bersama kita lagi orang tua kita, tapi Tuhanlah yang terus menyertai kehidupan nasiam, ya. Tontu na lang ijon pe keluarganta ai, na ijon ma ganupan ai. Ya, ijon ma ganupan ai. Tapi kita doakanlah, siapapun keluarga kita. Mungkin kita pun ada keluarga terdekat kita, atap na i huta pakon na legan. Banyak, banyak, banyak. Dan saya termasuk orang yang tidak mau membanding-bandingkan, Bapa Inang. Na parpudi humbangku, na parpudi humbangku, Bapa Inang. Hutangar ma halak mangapohi sonon nini. Adalah orang yang meninggal. Lalu kami beracara lah. Saya kebetulan mau khotbah di situ. Lalu ketika saya mau khotbah, kan biasalah nyanyian, lalu ada kata penghiburan. Saya dengarlah begini kata penghiburan itu. Bukan soal benar atau salah, tapi saya berpikir tidak, memang tidak akan pernah bisa kita banding-bandingkan penderitaan antara yang satu dengan yang lain. Masing-masing penderitaan punya, ya, warnanya. Dikatakan sonon, ya, maruntungan pe ham lo edangku nini. Maruntungan pe ham. Ididah ham ope jenazah on. Ya, sama kepada kalian juga nini, anak-anak. Kalian beruntunglah. Coba bayangkan waktu corona nini. Ada orang meninggal langsung dikuburkan nini. Lang tarbanding-bandingkon ai. Ada orang meninggal bapaknya, nggak bisa dia pulang ke kampung. Nggak ada pesawat yang, aha do, nggak ada pesawat yang, ya, karena dilarang oleh pemerintah. Ra tongon-tongon do ai, tapi lang boi ibanding-bandingkon sitaronon. Bayangkon nasiam YouTube ai, ada orang, dia hidup dengan jenazah sampai berbulan-bulan. Dia mengalokasi diri, tidak diberinya orang masuk, diam, sampai akhirnya dia, ya, merasakan ibagas situasi ai. Itulah pelik-pelik ni aha on, dampak-dampak tidak harus sama. Tapi saya berharap Bapa Inang, siapapun kita dalam ruangan ini, kita adalah pribadi yang tegar karena kita punya Tuhan. Maka lewati semua penderitaanmu tanpa harus, ya, lebih mengeluh, lebih mengeluh, lebih lalap marungut-ungut, tapi tongtong boi mardingat padan ni Tuhan. Dan pastinya kita akan berada bani langit pakon tanoh na bayu ai. Maka kita jagalah kehidupan kita, Bapa Inang. Kita ini semua sudah diselamatkan-Nya. Semoga pada penyempurnaan bani hagogok ni haluahon ai, Tuhan pun menyertakan kita semua. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan Yesus, tarima kasih ma Bamu. Halani ipasingat Ham do hanami, Tuhan. Ada jemaat kami yang telah kembali pada panggilan Pencipta. Adong do humbani diha-diha nami, sindohor nami, meninggal di masa muda, di masa usia telah lansia. Ada yang karena sakit penyakit, tapi ada juga karena mendadak dan lain sebagainya. Dari semua itu kami punya keteguhan pemahaman bahwa kematian itu pasti akan terjadi pada siapapun, sekalipun kami adalah ciptaan yang paling mulia. Dan soal kapan, semua itu misteri bani kehidupan nami. Tapi tugas kami, Tuhan, adalah untuk selalu memahami bahwa kehidupan adalah milik Tuhan. Tugas kami harus ada di dalam tugas iman. Benar, kami harus terus marhorja bani ganup goluh nami on, tapi lang boi itadingkon hanami parsaoran nami pakon Ham. Patoguh Ham ma haganupan keluarga lepas keluarga. Secara khusus ada delapan dari keluarga kami, orang tua kami, saudara kami, warga jemaat GKPS Cijantung on. Kami berdoa untuk mereka yang ditinggal oleh teman-teman kami, Tuhan. Pos do uhur nami bani ganup tinading ni hasoman-soman nami on. Tuhanlah yang menghibur dan meneguhkan, menguatkan mereka. Betul, kami boleh bersedih, tapi kesedihan kami bukan membuat kami jauh dari Tuhan. Tongtong ma kuasa-Mu manramotkon sidea, ase monang sidea, Bapa. Terlebih bani sidea na dakdanak ope yang masih membutuhkan bimbingan, topangan dari Tuhan. Tuhan, berikanlah semangat iman itu, sehingga dalam imanlah keluarga-keluarga nami on berjuang menghadapi haganupan na harus ihadapi sidea. O Tuhan, toguh Ham ma haganupan kuria-Mu on. Age atap adong pe pusok ni uhur, ulang pusok ni uhur mambaen talu pangarapan. Ai do homa golpa-golpa ni hata on, ambilan on. Seperti hamba Tuhan yang mengalami keterbuangan, tapi di tempat terbuang ai Tuhan dalam kuasa memberikan ai ma pewahyuan hubani sehingga mampu mangidah apa yang akan terjadi pada waktunya. Patoguhkon pangarapan ma ai. Tontu ai do na porlu bannami, Bapa. Sondia hanami on boi manjaga parsaoran nami pakon Ham. Ase lang ongga paruntolon sitaronon halani parsirangan, atap pe halani buei hal gabe magoan pangarapan hanami. Ajari Ham hanami tongtong marbanggal pangarapan in ibagas Ham. Pasu-pasu Ham ma kuria-Mu on pansarihonon ni sidea, ase tongtong marhite pasu-pasu-Mu gogoh kuria-Mu on haganup. Adong ope na mangalami ai ma kesulitan dalam pekerjaan, bani jodoh, bani age parsikolahan, tongtong ma Ham Bapa bastu bani sidea. Tonggohon hanami haganupan age orang tua-orang tua nami na dob lansia, na ijon atap na i huta. Ibagas pasu-pasu-Mu ma sidea haganup, Bapa. Bere Ham tongtong kesehatan bani masa-masa bahagia ni sidea. Janah tongtong sidea gabe sitiruon, age boi mamodahkon hal-hal yang baik, terutama pada generasi semua, supaya tetap berdiri kokoh anjaha mangarapkon Ham bani ganup goluhni. Sonai do Tuhan, martonggo hanami hubani soman nami na torus mangarapkon idop ni uhur-Mu laho pamalumhon sidea lambin ibagas na sehat ma angkula age uhur pikiran ni sidea. Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Inang Tarigan boru Purba. Tongtong ma Ham Bapa na ibagas hauhuron hadirion ni sidea, ase tongtong marolop-olop age goluh ni na hinaholongan ni uhur nami on. Tongtong ma keluarga tinading ni almarhum Bapa Juanda Turnip, Inang Sinta Sipayung pakon niombah. Tongtong ma iapoh Ham sidea, ase parsirangan na sonon manompong ra mambaen salah pangarusion, tapi ibagas botoh ni Ham do haganupan on Tuhan, Ham ma na bastu bani na hinaholongan ni uhur nami on. Age hasoman nami na marulang tahun pe, ipasu-pasu Ham ma sidea haganup Tuhan. Abel Triyoga Nainggolan, Agung Nugraha Purba, Koni Sihombing, Inang Demina Tinambunan, Nofriani Saragi, Sintua Saud Pardomuan Sumbayak, Bapa Putra Kasinapinem, Mario Erlan Saragih, Sintua Emeritus Nehen Munte, Bapa Donald Gurning, Ika Belinda Larasati Sinaga, Bapa Insinyur Joumum Saragih MM, Jonathan Novensius Anakindo Saragih, Inang Ana Kawandia Munte, Bapa Felix Sitopu, Bapa Herdin Pangihutan Malau, Inang Roseni Damanik, Inang Rosita Suryani boru Munte. Pasu-pasu Ham ma sidea haganup Tuhan, na hinaholongan-Mu on goluh ni sidea, anjaha pardalanan na mangihut pasu-pasu-Mu ma manjagai mangkasomani, seperti Tuhan telah memberkati mereka selama ini. Demikianlah kasih Tuhan memberkati mereka dalam perjalanan selanjutnya. Sonai Tuhan na marulang tahun pasu-pasu partongah jabuan. Keluarga Edison Marulitua Purba, Inang Dormi Manista Manihuruk, keluarga Masron Situmorang, Inang Alda Damanik. Pasu-pasu Ham Tuhan, janah pos uhur nami rumah tangga ni sidea, tongtong rumah tangga na manjolom padan na dob niakuhonni, manggoluh sidea ibagas Ham, anjaha tongtong marpangarapan Bamu. Pasu-pasu Ham ma keluarga lepas keluarga on, anjaha damei ampa pasu-pasu-Mu ma mangkasomani sidea tongtong. Totap do kuria-Mu martonggo homa Bapa, age hubani na hinaholongan ni uhur nami jon, Ami Saragih, Andre Tondang. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, idopi Ham sidea Bapa, janah bani ganupan pangarapan-pangarapan na tinonggohonni age na matorasni, age kuria-Mu dompak sidea, holong ampa kuasa-Mu ma na mangkasomani sidea bani haganupan in. O Tuhan, tongtong parhorja ni kuria-Mu, sintua samas age hasoman calon-calon majelis, berkati Ham ma, janah sonai do pengurus-pengurus age seksi-seksi kategorial, berkati Ham ma, sonai do age pimpinan majelis na manguluhon age tanggung jawab on bani organisasi on, ibagas kuria-Mu on, ipasu-pasu Ham ma tongtong homa. Tarima kasih ma Bapa, hasoman-soman nami, na ipake Ham mangidangi sadari on, hasoman-soman nami on, berkati Ham tongtong, janah bere Ham semangat, ase bani panorang-panorang na laho roh, adong ai ma gogoh ampa malas ni uhur, anggo totap ipake Ham mangidangi bani haganup. On ma tonggo nami Tuhan, tarima kasih ma Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, ipondos hanami tonggo nami. Amen. Dear, paima ipatumpu hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagah bani Jahowa hugalari ma. Sonari patumpu hita ma galanganta. diatei tupa ma. Sombahku hu Bamu, Tuhan, halani holong-Mu. Ham parsimada ai, huboan ma tuhu daging patonduihon, na gabe galangan parsombahon Bamu. Ai lang tarbahen na patut hu Bamu, ai pitah Ham Tuhan, na targalangkon ai, hupindo hu Bamu, ai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Diatei tupa ma, sombahku hu Bamu, Tuhan, halani holong-Mu. Ham parsimada ai, huboan hu Bamu daging patonduihon, na gabe galangan parsombahon Bamu. Ai lang tarbahen na patut hu Bamu, ai pitah Ham Tuhan, na targalangkon ai, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Hupindo hu Bamu, adong ma atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Sai pake Ham ma ai, gabe parugas-Mu, sadokah ngolungkon. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das bani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Tuhan Naibata, bona pakon ujung ni haganup, tarima kasih ma hu Bamu, halani iramotkon Ham do goluhnami, humbani panorang na dob salpu, das hubani panorang ujung taun kuria sadari on, ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma haporsayaonnami, janah patoguh Ham ma pangarapannami marhitei hataMu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur managam ari parmateinami, janah marhasabaron ronsi das hu ujung, marhitei na totap martenger ni uhur hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani ganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Mulak ma Ham ibagas damei, anjaha jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom. Tontu boi do marsalam, tapi lang marbuali tene. Terima kasih. Tarpuji ma Tuhan, ibadah mingguta, ujung tahun ni huria, boi mardalan ibagas na dear. Tontu arap uhurta, hita na tinading ni na mangkaholongi hita, na ihaholongi hita haganupan. Lang bani tahun on tumang, tontu bani tahun-tahun na dob salpu pe homa, sai tetap ma hita ipasu-pasu Tuhan, tetap semangat bani na mandalani goluhta. Sai ipasu-pasu Tuhan hita haganupan. Paima ipatugah hanami adong piga-piga tambahan, ibere hanami panorang hubani panitia Natal gabungan Bapa Inang untuk tahun 2023 on. Shalom, horas ma hubanta haganupan. Ia, ijon hanami jongjong na gabe panitia Natal gabungan Bapa pakon Inang i hurianta on tahun 2023. Jadi dong piga-piga tugah-tugah humbannami, ase ibere hanami ma hubani sekretaris panitia. Salom ma hubanta haganupan, selamat hari Minggu. Jadi, parlobei sahali ihatahon hanami tarima kasih hubani seksi bapa pakon seksi inang na dob mambere kesempatan humbannami na laho malaksanahon Natalta, Natal gabungan Bapa Inang bani tahun 2023 on. Sebelum ni hanami minta maaf, on ma hanami panitia seksi Natalta, Natal Bapa Inang, Piga-piga hanami lang boi hadir bani panorang on halani adong berhalangan. Ai ma ketua panitia Natal, ai ma Bapak calon syamas Sandy Manson Sinaga, pakon bendaharata Inang Arina boru Sinaga. Jadi untuk sekretaris au sandiri, Edison Hotmarulitua Purba. Jadi adong piga-piga na laho ipadas hanami ijon, ai ma bani panorang perayaan Natalta bani taon on, ai ma hari Sabtu tanggal 16 Desember 2023 i gareja on, parmasuk ni jam 5 sore. Jadi bani panorang ai ase boi pas hita bani parmasukta, ase ulang pala borngin tu hita mulak. Janah ijai holi dobkonsi salosei acara ibadah, riap mangan do hita haganupan ronsi niombahta sekolah minggu. Jadi bani acara ai ibaen hita do kegiatan na songon liturgi, persembahan pujian. Jadi adong do ibaen hanami holi sebelum hari H jadwal latihan das hubani JR ni. Jadi hubanta haganupan bapa pakon inang haganup kuria, ase mambere uhurta, ase boi mardalan Natalta bapa inang bani tahun on ibagas na dear, ase boi ma hita mandihuti latihan ijai. Janah untuk persiapan dana holi bani Natal on, adong do ibaen hanami toktok riap hubanta, ai ma banggal ni 100.000 rupiah per keluarga. Jadi ase boi mardalan Natal on, mambere uhurta ma hita, ase boi ma mambere toktok riap ai. Jadi ai dassa na boi padas hanami, adong sitambaon ni ketua. Jadi sonai ma, tarima kasih ma, selamat hari Minggu. Iya, manambahi. Huja pe ari on toktok riap ai, tontu adong do na mangurupi bendahara pengurus sektor tene. Jadi boi langsung hu bendahara jemaat, boi homa hu bendahara panitia, tontu diarahkon ma hubani pengurus sektor masing-masing, ase boi mardalan ibagas na dear. Na mangihut, tongkin nari iadongkon hita do sidang majelis. Arap uhur nami hubani haganup majelis, wajib ma mandihuti sidang majelis on. Halani tahun 2024 porlu tumang mengarah hubani tahun 2025, bani na manusun rencana program sonai homa bani anggaran ni hurianta. Jadi arap uhur nami haganup majelis boi mandihuti rapat sadari on. Na mangihut, minggu depan sidang jemaat. Pengalaman bertahun-tahun, mungkin na hudingat 15 tahun menjelang pimpinan majelis hanami, sibahatan ma tong 30 sampai 35 halak majelis, anggota jemaat na mandihuti sidang jemaat. Padahal sidang jemaat inilah yang menentukan arah dan perjalanan gereja GKPS Cijantung ini. Kami majelis hanya membuat program, merencanakan program, tetapi yang memutuskan program yang kami susun itu dijalankan atau tidak, jemaat ini. Jadi harapan kami minggu depan sebanyak inilah kurang lebih jemaat tinggal di gereja ini untuk mengikuti sidang jemaat kita. Kenapa? Banyak hal yang harus sama-sama kita rencanakan, kita setujui. Contoh, kalau kita perhatikan tadi, warta keuangan kita, kas BDS kita, saldonya tinggal 13 juta rupiah. Pada bulan ini berkurang kurang lebih 7 juta rupiah, tinggal 6 juta rupiah. Sampai di mana nanti kesanggupan BDS kita ini untuk dapat melayani semua anggota jemaat kita ini? Tentu itu akan kita putuskan secara bersama-sama. Kami majelis mengusulkan, jemaat setuju atau tidak. Itu yang pertama. Yang kedua, secara statistik misalnya, terdaftar anggota jemaat kita 170 KK. Kenyataannya, yang aktif itu kurang lebih hanya 130 sampai 140 KK. Sisanya ke mana? Mau kita apakan yang tidak aktif ini? Apakah tetap menjadi jemaat atau kita buat menjadi tanda tanya dan yang terakhir kita keluarkan dari jemaat kita ini, jemaat ini yang memutuskan itu nanti. Apakah setelah 6 bulan tidak pernah hadir, 1 tahun tidak pernah hadir, atau berapa kali tidak pernah hadir, semua itu kembali kepada jemaat ini. Tentu hal-hal yang seperti inilah yang kita harapkan jemaat ini hadir untuk memutuskannya. Kalau nanti yang memutuskan hanya 20 orang, kan tidak korum katanya lagi. Kan hanya 20 orang yang memutuskan, ya. Jadi kami sangat menghimbau, sangat mengharapkan sidang jemaat ini benar-benar satu suara kita. Ada lagi hal besar yang harus kita putuskan. Beberapa pembicaraan sebelumnya akan terbentuk resort baru. Tentu ini juga harus kami sampaikan dan harus ada persetujuan dari jemaat ini juga. Jangan nanti tiba-tiba kita resort baru, saya kan tidak setuju. Saya pindah gereja aja. Jangan sampai arahnya nanti ke sana. Ya. Kita sepakati sama-sama, kita jalankan sama-sama, tentu kita ikut ambil bagian dalam setiap kegiatan pelayanan di gereja kita ini. Itulah harapan kami kepada jemaat kami semua, supaya semua pelayanan kita bisa berjalan dengan baik. Demikian juga misalnya pembiayaan gereja kita juga bisa berjalan dengan baik. Tambahan, sama-sama kita lihat progres pemasangan lift gereja kita. Direncanakan sebelum tanggal 25 Desember, lift tersebut sudah dapat dipergunakan. Tanggal 28 bulan ini, rencananya mesin perangkat lift tersebut sudah di gereja ini. Tanggal 10 bulan 12 uji coba, dan tanggal 25 sebelum Natal sudah dapat dipergunakan. Tapi, ada tapinya. Sama-sama kita lihat, kebutuhan untuk lift itu sekitar 270 juta. 195 juta sudah ada dananya dari peralihan mobil menjadi lift. Dari warta jemaat kita lihat ada bagal ni uhur hampir 15 juta, 13.800.000 rupiah. Berarti dana yang sudah terkumpul itu 210 juta rupiah. Pada hari Senin besok, 2/3 dari pembiayaan lift itu harus kita lunasi, kurang lebih 120 juta untuk pembayaran tahap kedua. Dan itu masih bisa tertutup dari dana yang ada. Setelah itu tanggal 10 bulan 12, pada saat serah terima harus kita lunasi, kekurangannya 60 juta rupiah lagi. Arap uhur nami, marsiurupan hita tene. Marhite bagal ni uhur, marhite soft loan istilahni, kalau misalnya ada dana yang bisa digunakan untuk 6 sampai 1 tahun, supaya lift tersebut lunas. Perjanjian harus lunas masalahnya. Ya. Jadi, anggo minggu depan kas jemaat humbani 190 juta, tading 20 juta. Boi ma ra ipikiri hita homa, 20 juta habis tahun ini, kurang lebih acara kita banyak. Jadi arap uhur nami, ase ipardiatei hita homa kas ni hurianta, marhite na marsiurupan hita bani haganup horja ni hurianta. Ai ma piga-piga na boi padaskan nami hubani hita haganupan, andohar pasu-pasu Tuhan hita bani na mandalani ari-arinta. Na mangihut tontu tarima kasih hubani Bang Surya, seksi Bapa, sonai homa hubani majelis, pakon calon majelis, na domma melayani, tim audio, tim multimedia, sonai hubani pandita nami. Nongkan pandita padaskon kurang lobih, ise umurni do pandita ne toru 50 tahun. Tapi pandita tai lang martuduh tene, lang huboto sai di umur ni pandita. Oh, domma 51 ham. Huagatkon 48 nongkan ai, lang mar. Jadi, ai ma nuhur nami, horas. Bani hita na melayani, ase hu lobei hita, istirahat hita 15 menit, dob ai masuk hita sidang majelis. Surga do hasursuranta i. Cek. Cek. Ulang, ulang, ulang. Surga do hasursuranta i, seng adong be na parngit iji, sai mamuji Naman do iji, bahen ma ni Tuhanta i. Surga i, surga i, lang adong be na parngit iji. Surga i, surga i, surga i, lang adong be na parngit iji. Sai ma do hasursuranta i, seng adong be na parngit iji, sai ma